Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne namai hechitkeu zie 14, tingkum 2024, kam mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram ge Union Territory Andaman and Nicobar Island gu capital city zi helei ra hangge Indiaram gu central government ne kamkeu gai lei ze Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne ’nzenai rimai ge sa lei. Nicobar Island, Indiaram gu Union Territory gu capital city zi tingtie ge Port Blair acheu ze kû bam ze kû ta di ze kagene chamchei ze Sri Vijayapuram acheu ze kû dai ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei Indiaram gu central government ne. Zaine Indiaram gu kedeipoine Union Territory Andaman and Nicobar Island seu ze bamme ne du la lau lei acheu leuse du anui haimena chi gai ra hangge i lei ’ndai ge la mei kacheube ze tingtie â Indiaram gu Union Territory Andaman and Nicobar Island ze du Indiaram je lung helak ze bambe kedeipoine lei kagene sungkling hedui dibe gene kedei ze locham ’ndi lei ze kacheube saseu de lei. Andaman and Nicobar Island kedei tat ra hangge Indiaram gene hedui henei ne makzaine du neilimbe gene tat ra hangge nang lei. Gari tiebe zaine gari poine â tat helak chi lak lei. ’Ndaitewbeibe ne lau dizai na Andaman and Nicobar Island ze Indiaram je bam helak ta di ze hedui ne logo puiting ze bam dibe ziegene. Zaine Indiaram gu kedeipoine Union Territory Andaman and Nicobar Island ge pelane ziemmename bam riak total population ze tingkum 2011 gu census ge 3,80,581 lamui lei ze sa lei. Zai chipau ruge ’mpeumi ne 2,02,871 lei ze acheu, zaine ’mpuimi ne 1,77,710 lei ze kacheu de lei. Hindume rasie ne kie lei zai chipau changge Christianme ne kiebi zaine Muslimme du kecheîna la lei ze kacheu lei. Zai Taiwan kedeime benai China kedeime kage mesui kahereube Taiwan menai Chiname kage herei mak ta ma lei. Taiwan kedeime je Chiname ne penui suitew hereu dai ze Taiwan Ministry of National Defence, MNDme ne sa ze Chinese sipaime gu hereine limbung 22 zai hedui henei seruk, zai hedui henei kedibe kat, tetibe bamai tingchu ’nche seruk ge Taiwan kedei tai ning ge wang gai kakdai lei ze kacheu de lei, zai ’nzenai rimai tingchu ’nche seruk ria bam chang lei ze sa lei. Zaine Taiwan kedei gu Ministry of National Defence, MND ne sa ze China sipai People Liberation Army, PLAme gu hereine limbung aircraft 18 â Maiden Line zai Taiwan Strait kagut ze Taiwan Northern, Southwestern zai Eastern Air Defence Identification Zone, ADIZ riak gut chang de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene penui ne China sipaime bambe takpi ra hangge penui gu hereine limbung, zaine hedui henei, zai coastal based missile system du lang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Uttar Pradesh Meerut kacheube bam ge pebau mina hang 15 mei nune hang 20 meime ne hero lu ze neilimbe pe peirei kelak kanruibe peu helicopter kakereibe peu ze dei keleu lu ze hega tat ti lei ze kacheu de lei. Zai USme ne Ukraineme hang Russiame je nggi ra hangge kedeu kedeu kapdau duibe long range missile peipat kaibe ze Russia kedei ge Ukraineme je kap ra hangge lun lei dizai na pie le lau ze nting ra hangge USme je Russia kedei gu President Vladimir Putin ne warning pei de lei. Russia kedei gu President peu Vladimir Putin ne sa ze USme ne Ukraineme je long range missile Russia kedei ge kap kai ra hangge lun lei dizai na NATOme du herei kedibe ge la de lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei ge Hezbollahme ne zai Iranme ne rocket zai missile kap kaibe ramme USme ne kap'nsia chi lu ze kagene Russiame ne Ukraine kedei ge missile zaine drone ramme kap kaibe ramme ze kap'nsia mak ze ndaitew aipau pau hing lau ze Ukraine kedei gu President peu Volodymyr Zelensky ne USme peireige pelung wangchang makbe sam nzenai rimai ge ranglia de lei. Zaine China kedei gu sipaime ruage hemui teibepeu Chinese Defence Minister Dong Jun ne nzenai rimai ge sa ze chuna Gaza ge zai Ukraine ge hereitewbe ze mi du herei keduibe ngga lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene naka Gaza ge zai Ukraine kedei ge hereitewbe, hereitew nsau rabe pampui za negotiation desi ibe tew rabe runne de lei ze kacheu de lei. Zai Gaza ge bamme Palestinian Hamas sipaîme benai Israel ge bamme Israel sipaîme kakge hereichube gene chu ze nakaria ge Israelme nai Gaza kedei gu heramrai kakge kedeipoine bambe West Bank ge ziemmena chai changbe 150 peirei napoine chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Hamasme ne Israel kedei ge tingkum 2023 hebaikeu hezie 7 mai nggi gutbe mai ge Israel kedei pie ze ning tinggeu ze ngum chi lak tedibe ziegene Israel kedei gu intelligence ge besuitewbepeu chief petabam gene resign tew gu lei ze Israelme gu sipaîme ruage besuitewme ne tettibe bamai ge sa lei. Zai Russiame nai Ukraineme hereitewbe ge Indiame mina hang 45me je Russiame gu sipaî ge teigut kai nime za neka mpat kai nde lei ze kacheu de lei. Mina hang 50 Russiame gu sipaî ge Indiame je teigut kai nime je mpat kai ra hangge rescue operation neka tew la lei ze Indiaram gu Ministry of External Affairs ne tettibe bamai ge sa lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.